Ekitabo kya Zaaburi shuura 119 Okuteekateeka munonga aha biragiro bya Ruhanga. Aleph. Baine omugisha abu emitwarize yaabo ehikire, abagyendera omu kutegyekwa ebiragiro bya Mukama. Baine omugisha abarinda ebi yaahamize, abamusherura n'omutima gwabo gwona, kandi abatakora kibi kyona, kureka abagyendera omu mihanda ye. Okatuha ebiragiro byawe ngu twezirikye kubyorobera. Nkaahenwa ki emitwarize yangye eba ehamire, mbona kworobera ebi waataireho. Ku ndita omutima aha biragiro byawe byona, tindikwatwa nshoni. Ndyakusiima n'omutima ogugororokire, ku ndiba naayegire emicwere yaawe ey'oburyo. Ndyaguma ndinde ebi waataireho, ai bambe, otantsigiraho kimwe. Beth. Omutsigazi aryashemeza ata omuhanda gwe? Aryagushemeza ahabw'okugurinda nk'ekigambo kyawe oku kiri. Ninkusherura n'omutima gwangye gwona, otandeka kuruga omu biragiro byawe nkahaba. Ekigambo kyawe nkibiikire omu mutima gwangye, ngu ndekye kukucumuraho. Ori ow'okusiimwa, ai Mukama, onyegyese ebiragiro ebi waataireho. Nkagambira abantu n'eminwa yangye emanja zoona ezi waacwire. Nyesiimire omuhanda gw'ebi waahamize, nk'oku nyesiimire okugira eitungo ryona. Ndyateekateeka munonga aha kuhabura kwawe, nte omutima gwangye aha mihanda yaawe. Ndyayesiimira ebiragiro ebi waataireho, n'ekigambo kyawe tindikyebwa. Gmail. Ogirire omwiru waawe embabazi nyingi, mbone kuguma ndi ohuriire, haza ngume nyorobere ekigambo kyawe. Humuura amaisho gangye, mbone kureeba eby'okutangaaza eby'omu biragiro byawe. Omu nsi ndi empinguzi, otanshereka ebiragiro byawe. Omutima gwangye gucwekire ahabw'okwetenga ebi oragiira buri kaanya. Okahana ab'amaryo abakyeenirwe, abarikuhaba okuruga omu biragiro byawe. Onyiheho okujumwa n'okugaywa, ahabw'okuba ndinzire ebi waahamize. Abanyiginya nobu baraabe bashutamire bakangirira omu naama, kwonka omwiru waawe naija kuguma naateekateeka aha biragiro ebi waataireho. Ebi waahamize nibyo nshemerererwa, kandi nibyo bimpa obwengye. Daleth. Amagara gangye gakwataniire kimwe n'omucuucu, ompimbuure nk'ekigambo kyawe oku kiri. Ku naakugambiire eby'emihanda yangye, wangarukamu, onyegyese ebiragiro ebi waataireho. Ommanyise omuhanda gw'ebi oyegyesa, mbone kuguma ninteekateeka aha by'okutangaaza ebi waakozire. Omutima gwangye niguyaga ahabw'obusaasi, ongaruremu amaani nk'ekigambo kyawe oku kiri. Onyiheho emitwarize y'ebishuba, ahabw'embabazi zaawe onyegyese ebiragiro byawe. Nyihiremu omuhanda gw'obwesigwa, emicwere yaawe ngitaire omu maisho gangye. Mpamiire aha bi waahamize, ai Mukama, otankwatsa enshoni. Ku oriha omutima gwangye obusingye. Ndyaguma niinyiruka ndi omu muhanda gw'ebiragiro byawe. He. Ai Mukama, onyegyese omuhanda gw'ebiragiro ebi waataireho. Ndyagugumamu okuhitsya aha muheru. Ompe okwetegyereza, mbone kworobera ebiragiro byawe n'okubikwata n'omutima gwangye gwona. Ongyendese omu muhanda gw'ebiragiro byawe, ahakuba nigwo nshemerererwamu. Okundise omutima gwangye ebi waahamize, gurekye kuhugira omu kwetenga. Ohindure amaisho gangye, garekye kureeba ebitaine mugasho, ompimbuure, ngyendere omu mihanda yaawe. Ohamize omwiru waawe ekigambo kyawe, ekyaraganisiibwe abarikukutiina. Ompinguzeho ekijumo eki ndikutiina, ahakuba emicwere yaawe ni mirungi. Reeba, ntuura niinyetenga ebi oyegyesa, omu kuhikiirira kwawe ompe amagara. Vaawo. Embabazi zaawe zimpikyeho, ai Mukama, nikwo kujuna kwawe kw'ekigambo kyawe oku kiri, mbone kugira eky'okugarukamu orikunjuma, ahakuba nyesiga ekigambo kyawe. Kandi ekigambo ky'amazima otakiihira kimwe omu kanwa kangye, ahakuba nyine amatsiko aha micwere yaawe. N'ahabw'ekyo ndyaguma nyorobere ebiragiro byawe ebiro n'ebiro. Kandi ndyaguma ngyende n'obusingye, ahakuba nsherwire ebi oyegyesa. Ndyagambira omu maisho g'abagabe ebi waahamize, kandi tindikwatwa nshoni. Ndyashemerererwa ebiragiro byawe ebi naakunzire. Ndyaha ekitiinisa ebiragiro byawe ebi naakunzire, kandi ndyaguma ninteekateeka aha biragiro ebi waataireho. Zayini. Ijuka ekigambo eki waagambiire omwiru waawe, eki wangiririizemu amatsiko. Ekyo nikyo kimpuumuza omutima omu kubonabona kwangye, ahakuba ekigambo kyawe kingarwiremu amagara. Ab'amaryo bakanshekyerera munonga, kwonka tinaateishuka kureka ebiragiro byawe. Ku nyijuka emicwere yaawe eya ira, ai Mukama, ngarukwa omutima omunda. Ngira ekiniga kingi ahabw'ababi abarikureka ebiragiro byawe. Ebiragiro ebi waataireho bimbeereire ebyeshongoro omu nju ei ncumbikiremu, ai Mukama. Ntuura niinyijuka eiziina ryawe nyekiro, kandi nyorobera ebiragiro byawe. Omugisha ogu nkagutunga ahabw'okworobera ebi oyegyesa. Ceth. Mukama niiwe mugabo gwangye, nkagira nti, Ndyayorobera ebigambo byawe. Ninkweshengyereza n'omutima gwangye gwona, ongirire embabazi, onsaasire, nk'ekigambo kyawe oku kiri. Ku naateekateekire aha mihanda yangye, naahindura ebigyere byangye kukuratira ebi waahamize. Naarahuka kworobera ebiragiro byawe, tinaayeziringa. Emigoye y'ababi nobu eraabe yanzingazingire, kwonka tinkeebwaga biragiro byawe. Obutoosha nyimuka omu itumbi kukusiima ahabw'emicwere yaawe y'oburyo. Ndi mugyenzi wa boona abakutiina, kandi n'abakwata ebi oyegyesa. Ai Mukama, ensi eijwire okusaasira kwawe, onyegyese ebiragiro ebi waataireho. Teth. Otwarize gye omwiru waawe, ai Mukama, nk'oku ekigambo kyawe kiri. Onyegyese okucwamu ekihikire kandi n'okumanya, ahakuba nyikiriize ebiragiro byawe. Obu naabaire ntakabonabonesiibwe nkahaba, kwonka hati ninyorobera ekigambo kyawe. Ori murungi kandi okora ebirungi, onyegyese ebiragiro ebi waataireho. Ab'amaryo bancwereire ekishuba, kwonka ndyakwata ebi oyegyesa n'omutima gwangye gwona. Omutima gwabo gugomokire nk'ekiriite. Kwonka nyowe nyesiimire ebiragiro byawe. Kikangasira okubonabonesibwa, ngu mbone kwega ebiragiro ebi waataireho. Ebiragiro by'omu kanwa kangye nibimpitira ebicweka rukumi eby'ezaabu n'efeeza. Yodi. Engaro zaawe nizo zampangire, kandi nizo zambumbire. Ompe okwetegyereza, mbone kwega ebiragiro byawe. Abarikukutiina baryandeeba bashemererwe, ahabw'okuba ntuura nyine amatsiko aha kigambo kyawe. Ai Mukama, Nimmanya ngu emicwere yaawe n'ey'oburyo, kandi ngu okambonabonesa omu bwesigwa. Ninkweshengyereza, embabazi zaawe ezitahinduka zibe ez'okumpuumuza omutima, nk'ekigambo eki waagambiire omwiru waawe oku kiri. Embabazi zaawe zimpikyeho, mbone kuguma ndi ohuriire, ahakuba ebiragiro byawe nibyo nshemerererwa. Ab'amaryo bakwatwe enshoni ahabw'okunteerera ahansi busha, kwonka nyowe ndyaguma nteekateekye aha kuhabura kwawe. Abarikukutiina bampindukire, babone kumanya ebi waahamize. Omutima gwangye gube oguhikire omu biragiro ebi waataireho, ndekye kukwatwa enshoni. Kafu. Amagara gangye gagwire enshazi ahabw'okwetenga okujunwa kwawe, kandi ekigambo kyawe nikyo nyineho amatsiko. Amaisho gampotokire ahabw'okutegyereza ekigambo kyawe, nimbuuza nti, Oryampuumuza ryari omutima? Ahakuba mpindukire nk'efurebe ehanikire omu mwika, Kwonka tinkeebwaga biragiro ebi waataireho. Omwiru waawe aryahitsya hi okugumisiriza? Oryacwa ryari orubanja rw'abarikumpiiga? Ab'amaryo abatoorobera biragiro byawe bandimiire obusya. Ebiragiro byawe byona n'eby'okwesigwa. Nibampiigira busha, ompe mikono. Bari haihi kuunyiha omu nsi, kwonka tinkarekire bi oyegyesa. Mpimbuura nk'embabazi zaawe nyingi oku ziri, mbone kworobera ebi akanwa kaawe kaahamize. Lamedi. Ai Mukama, ekigambo kyawe kihamire omu iguru ebiro byona. Okwesigwa kwawe kugumaho okuhitsya obusingye bwona. Okataho ensi yaahamira kimwe. Bikiriho n'eri izooba nk'oku waaragiire, Ahakuba ebintu byona biba abairu baawe. Kuri ntarashemerereirwe biragiro byawe, nkaahwerekyerereire omu kubonabona kwangye. Tindyebwa bi oyegyesa, ahakuba nibyo ompeereiremu amagara. Ndi owaawe, onjune, ahakuba nsherwire ebi oyegyesa. Ababi bangwereire kunyita, kwonka niinyija kuteekateeka aha bi waahamize. Ndeebire ngu ebihikiriire byona biine obugarukiro, kwonka ebiragiro byawe nibihika hare munonga. Menu. Eshi nkunda ebiragiro byawe! Nibyo nsiiba ninteekateekaho eizooba ryona. Ebi oragiira bimpa obwengye oburikukira obw'abazigu bangye, ahakuba biguma naanye obutoosha. Nyine okwetegyereza okurikweshumba okw'abarikunyegyesa boona, ahakuba ebi waahamize nibyo ntuura ninteekateekaho. Niinyetegyereza okukira abagurusi, ahakuba nyorobera ebi oyegyesa. Nzibira ebigyere byangye kutoora omuhanda gwona omubi, ngu mbone kworobera ekigambo kyawe. Tinkataishukaga micwere yaawe, ahakuba niiwe onyegyesa. Ebigambo byawe ka nibinnurira, nibinnurira munonga okukira obwoki. Ebi oyegyesa bimpa okwetegyereza, nikyo nyangira omuhanda gwona ogw'ebishuba. Nuni. Ekigambo kyawe n'etabaaza emurikira ebigyere byangye, n'omushana ogujwera omuhanda gwangye. Nkarahira endahiro kandi naagihamya, nti ndyayorobera emicwere yaawe ey'oburyo. Nimbonabona munonga, Mpimbuura nk'ekigambo kyawe oku kiri, ai Mukama. Ninkweshengyereza oyakiire empongano zangye ez'okukuhimbisa, kandi onyegyese emicwere yaawe, ai Mukama. Amagara gangye gari omu kabi obutoosha, kwonka tinkeebwaga biragiro byawe. Ababi bantegire omutego, kwonka tinkahabaga kuruga omu bi oyegyesa. Ebi waahamize nibwo buhunguzi bwangye ebiro byona, buzima nibyo omutima gwangye gushemerererwa. Ntaire omutima gwangye aha kuhitsya ebiragiro byawe ebi waataireho ebiro byona okuhitsya aha muheru. Sameki. Nyanga abantu b'emitima ebiri, kwonka ebiragiro byawe nibyo nkunda. Niiwe bweshereko bwangye kandi engabo yangye, nyesiga ekigambo kyawe. Imwe nkozi z'ebibi mwe, mundugyeho, mbone kworobera ebiragiro bya Ruhanga wangye. Onkwatiriire, mbone kugumaho, nk'okuraganisa kwawe oku kuri, ndekye kukwatirwa enshoni amatsiko gangye. Ondamire, mbone kugira obusingye, n'okuguma ninta omutima aha biragiro bi waataireho. Ogaya abahaba okuruga omu biragiro byawe, buzima obwengye bwabo n'obwa busha. Omaraho ababi boona ab'ensi nk'enkambwe, nikyo nkundira ebi waahamize. Omubiri gwangye nigutetema ahabw'okukutiina, kandi n'emicwere yaawe ningitiina. Aini. Nkozire eby'oburyo n'eby'amazima, otandekyera abarikunyita kubi. Oyemerere omwiru waawe ahabw'oburungi, ab'amaryo barekye kunyita kubi. Amaisho gangye gahotokire ahabw'okutegyereza okujuna kwawe, n'ahabw'ekigambo kyawe eky'okuhikiirira. Otwaze omwiru waawe nk'oku embabazi zaawe ziri. Kandi onyegyese ebiragiro ebi waataireho. Ndi omwiru waawe, ompe okwetegyereza, mbone kumanya ebi waahamize. Obunaku bwa Mukama obw'okukoreramu bwahika, ahakuba ebiragiro byawe babihindwire busha. Nikyo ndikukundira ebiragiro byawe okukira ezaabu, nobu yaakuba ezaabu enungi munonga. Nikyo nteekateekyera ngu ebi oyegyesa aha bintu byona bihikire, kandi nyanga omuhanda gwona ogw'ebishuba. Pe. Ebi waahamize n'eby'okutangaaza, nikyo kireetera omutima gwangye kubyorobera. Ebigambo byawe ku bishuuruurwa, bireeta omushana, biha aboorobi okwetegyereza. Nkaashamya akanwa kangye nyine ekyaka, ahabw'okwetenga munonga ebiragiro byawe. Ompindukire ongirire embabazi, nk'oku ozigirira abakunda eiziina ryawe. Oshoronzye ebigyere byangye omu kigambo kyawe, otaikiriza okutahikiirira kwona kuntegyeka. Oncungure, ndekye kwitwa kubi abantu, mbone kworobera ebi oyegyesa. Oyakize omwiru waawe omushana gw'amaisho gaawe, onyegyese ebiragiro ebi waataireho. Amaisho gangye gahimintika obutoosha emigyera y'amaizi ahabw'abantu kutoorobera biragiro byawe. Sade. Ai Mukama, ori ohikiriire, kandi emicwere yaawe n'ey'oburyo. Okataho ebi waahamize omu kuhikiirira n'omu bwesigwa buzima. Obweziriki bwangye bummazireho, ahakuba ababisha bangye beebirwe ebigambo byawe. Ekigambo kyawe kishemeire munonga, nikyo omwiru waawe akikundira. Tiinyine ku ndi nibangaya, kwonka tinkeebwaga bi oyegyesa. Okuhikiirira kwawe n'okw'ebiro n'ebiro, kandi ebiragiro byawe n'amazima. Enaku n'obusaasi binkwatsire, kwonka ebiragiro byawe nibyo nshemerererwa. Ebi waahamize bituura bihikiriire ebiro byona, ompe okwetegyereza, mbone kuguma ndi ohuriire. Kofu. Ai Mukama, ninkutakira n'omutima gwangye gwona, ongarukyemu, mbone kworobera ebiragiro ebi waataireho. Ninkutakira, njuna, mbone kworobera ebi waahamize. Nyimuka omushekye gutakajugusire kukutakira, ntaire amatsiko aha bigambo byawe. Ku nsisiimuka, amaisho gangye gaguma nigareeba, obunaku bw'okusisiimuka nyekiro butakahikire, ngu mbone kuguma ninteekateeka aha kigambo kyawe. Hurira eiraka ryangye nk'embabazi zaawe ezitahinduka oku ziri, ompimbuure, ai Mukama, nk'oku emicwere yaawe eri. Abarikumpiiga ahabw'eitima nibaanyirira haihi, ebiragiro byawe bibari hare. Kwonka iwe, ai Mukama, ori haihi, ebiragiro byawe byona n'amazima. Kandi mmazire omwanya muhango nimmanyira aha bi waahamize, ku waabitaireho kugumaho ebiro byona. Reshi. Teekateeka aha kubonabona kwangye, onjune, ahakuba tiinyebwa biragiro byawe. Ontonganire kandi oncungure, ompimbuure nk'ekigambo kyawe oku kiri. Ababi okujunwa kubari hare, ahakuba tibata mutima ha biragiro ebi waataireho. Ai Mukama, embabazi zaawe ni nyingi, ompimbuure nk'emicwere yaawe ey'oburyo oku eri. Abarikumpiiga n'abazigu bangye ni baingi, kwonka tinkataishukaga kureka ebi waahamize. Nkareeba abarikukora eby'obugobya bantama, ahakuba tiboorobera biragiro byawe. Teekateeka oku nkunda ebi oyegyesa, ompimbuure, ai Mukama, nk'embabazi zaawe ezitahinduka oku ziri. Okutwarira hamwe ekigambo kyawe kyona gaba amazima. Emicwere yaawe yoona ey'oburyo egumaho ebiro byona. Shiini. Abanyiginya bampiigira busha, kwonka ebigambo byawe bikwatsa omutima gwangye obwoba. Nshemererwa ekigambo kyawe nk'owaagwa aha minyago mingi. Nyanga ebishuba kandi mbinuga, kwonka ebiragiro byawe mbikunda. Buri izooba nkuhimbisa emirundi mushanju ahabw'emicwere yaawe y'oburyo. Abakunda ebiragiro byawe baine obusingye bwingi, tihariho kirikubaasa kubateeza entsibo. Ai Mukama, ntegyereize okujuna kwawe, kandi nkora ebi oragiira. Omutima gwangye gworobera ebi waahamize, kandi mbikunda munonga. Obutoosha nyorobera ebi oyegyesa n'ebi waahamize, ahakuba emitwarize yangye yoona eri omu maisho gaawe. Tau. Ai Mukama, ikiriza okutaka kwangye kuhikyeho, ompe okwetegyereza nk'ekigambo kyawe oku kiri. Okweshengyereza kwangye kuhikye omu maisho gaawe, onkize nk'ekigambo kyawe oku kiri. Eminwa yangye eryagamba eby'okukuhimbisa, ahabw'okuba onyegyesa ebiragiro ebi waataireho. Orurimi rwangye ruryayeshongora eby'ekigambo kyawe, ahakuba ebiragiro byawe byona bihikire. Omukono gwawe gugume gweteekateekire kumpwera, ahakuba nkatoorana ebi oyegyesa. Ntuura niinyetenga munonga okujuna kwawe, ai Mukama, kandi ebiragiro byawe nibyo nshemerererwa. Ondekye ngume ndi ohuriire, mbone kukuhimbisa. Emicwere yaawe ey'oburyo empwere. Mpabire nk'entaama ebuzire, sherura omwiru waawe, ahakuba tiinyebwa biragiro byawe.